Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Aappalungusersunik atorlutik uani unamminermi sassalersut tassaapput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq unammissavaat. Qaqortunik kiateqarlutik uani unamminermi arsartussat SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taanna unammineq pingaaruteqartorujussuuvoq semifinalemi kikkut unammisuujumaarnissaannut. SAK ippassaq ataatsimut pointinnannikuuvoq, G-44 pingasunik pointinnalluni. Taamaattumik kikkut puljemi uanngaanniit ingerlaqqikkumaarnissaannut una unammineq pingaaruteqartorujussuuvoq. Arsartussat maannakkut isersimaqqaartussat tassa sassareermata ilassaqatigiinnerlu naammassereeriarpat tassa una unammineq aallartittussaassaaq. G-44-miut arsartui eqqarsaatigalugit immaqa taakku isaanniit isigalugu ugguarnarsinnaasoq tassaavoq Aputsiaq Andersen ippassaq unamminermi aamma arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq uani unamminermi arsaqalaasinnaanngimmat seeqquminik ippigisaqarami inuttaata oqaluttuarnera malillugu silami arsaatsilluni taanna seeqquni ippigisarlugu taamaattumik ippassaq arsarluaqimmat takussavarput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersup Aputsiaq Andersenip peqataannginnera qanoq malugitigiumaarneraa. Anførerisut takanna makitsisinneqarput Mads Andersen G-44-minngaanneersoq. Takanna makitsissalluni piareerpoq Hans Karl Olsen SAK-minngaanneersoq. Makitseqatigereerlugu assilisinneq naammassereeriarpat taava tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Tassa aamma dommerit arsaattartullu kattuffianinngaanniit paatsooqatigiittoqarsimagaluarmat taamaattoq naqqiummik nalunaaruteqartoqareerpoq. Tassa ippassaq unamminerni siullerni tallimariarluni paarlaasinnaaneq taanna soorunami atuuppoq kisiannili nalunaarutigineqaraluarami unammineq pingasoriarluni taamaallaat unitsillugu ilagiit ataatsit arsartunik tallimanik paarlaasinnaasut taava naqqiut ippassuunnukkut arsaattartut kattuffianninngaanniit avammut nalunaarutigineqarpoq unammineq tallimariarlugu unitsillugu ilagiit ataatsit taarsiisinnaapput. G-44 siulliulluni uani unamminermi arsamik aallartitsissaaq Hans Ole Olsen. Taaka arsamik aallartitsissalluni piareersimavoq. Ullumi sialuarnerugaluarami. Qujanartumilli sialuk tassa qaangiuttuusivoq aasiit aammalu anori imatut malunnarpiarunnaarnikuulluni. Taamaattumik uani unamminermi aallartittut silap tungaatigut unammisut siuliini sanilliullugu Atungarissaarnerulaassapput. Anori Kujasik sakkortoorujussuanngikkaluaq anoraavoq. Taamaasillutillu tassa SAK Sisimiuninngaanneersoq muminnissaq sioqqullugu arsaannermi oqqumoorlutik arsaatissapput. Anori sakkortusiallallattaalaaraluarami, taamaattumik maanna qatsumimmat imatut annerusumik sunniuteqarnissaa ilimananngilaq. G-44 maannakkut periarfissarsiorniartoq SAK-miunit arsaarneqarpoq. Ittukusuk Isaksenip G-44-minngaanneersup arsaq avammooreeraa sinaaniit Niels Erik Erikseniussorileraluarpaa, kisianni ilummut illuariartuinnarpoq Ittukusuk Isaksen. Ilummut naluttuussaaq. SAK-miunit arsaq siulliuffigineqareersoq taamaattoq Niels Erik Eriksen tunuaniit ajattaammat dommeri siggareersoq SAK arsamik aallartitussanngortinneqarpoq. Ippassaq arsaannermi aamma suliassaqalaaginnaavinnikuusoq Steve Olsen Larsen nummer 2 kiatilik SAK-minngaanneersoq arsamik aallartitsereermat maannakkut arsaanneq ingerlaqqippoq. G-44 sukkalluinnartumik sinaatungaatigut ingerlassereerluni taamaattoq toqaarsivallaanngitsumik tunniussoqareersoq. SAK ilummut arsamik naluttuussanngorpoq. Tassa sialuk qaangiutiminikuummat ippassaq pappiaraatitsinnut allaat qaasertupilussuanngoramik ilaatigullu allattuiffiginiarneri ajornakusuullattaalaarnikuullutik maannakkut. Taassuma tungaatigut ippigiatuutissaqarunanngilagut uani unamminermi takussavarput. Unammineq minutsit 45 marloriarlugit ingerlanerani sila arlaatigut sunniuteqarumaarnersoq Nukannguaq Zeeb G-44 kinguarsimasuini tunerlersaakkajuttartoq. Mads Andersenimut Angutitaq Broberg arsamik unitsitsiniarnermini iluatsitsinngereersoq. G-44 arsamik aallartitsissaaq. Angutitaq Nuummi inuusuttuaqqani aamma arsaateqataangaatsiartarnikuuvoq Angutitaq Broberg. Taavalu aamma illup iluani arsaannermi futsalimi aamma arsaatillaqqilluinnartut ilagivaat, maannakkullu arsamik ingerlatsivoq. Siumulaannguaq tunniuteriakki iluatsinngikkaa. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq, Qillaq Jensen inuusuttoq periarfissarsiorniartoq orlusinneqarmat. SAK siumut appatassiigaluarpoq Malik Olsen tuneriarneqarluni, taassumalu angumerinngikkaa tassa G-44 arsaq maannakkut aallarteqqaarpaa. Ippassaq arsaannerat G-44 eqqarsaatigissagutsigu taakkuuna saamiata tungaatigut Angutitaq Broberg arsamik ingerlatsisaqattaangaatsiarnikuuvoq, taavalu aamma illuatungerpiaani inissisimasoq aamma Ittukusuk Isaksen, aap, nummer 9-mik kiatilik pingaartumik assersuiniarneq eqqarsaatigalugu ippassaq arsaannermi akimmisitseqattaarluartorujussuunikuuvoq. SAK periarfissarsiorpoq. Ittukusuk Isaksen Niels Erik Eriksenimut, taannali SAK-miunit siulliuffigineqarpoq. Dennis Alatap arsaq anisereeraa sinaaniit G-44 sinnerlugu. Ittukusuk Isaksen maannakkut ilummut nalutsissalluni piareersarpoq. SAK. Maannakkut arsamik ingerlatsivoq Qillaq Jensen inuusuttoq. Tunniussereersoq maannakkut SAK suli periarfissarsiorpoq Hans Karl Olsen. Iliminilli tunisaqanngilaq. Tassa uuma nammineq pingaaruteqassusaa eqqarsaatigalugu Jonas Fleischer illit uuma nammineq immaqa tassami inuusuttortaqaalupput uku ilagiit marluk ilai misilittagartuunik ilaqaraluarlutik taamaattoq. Unamminerup pingaaruteqassusaa eqqarsaatigalugu qanoq arsartunut sunniuteqarsinnaanera takorloorneqarsinnaavamita? Aap, soorunalimi akulerulluarsimaneq uanga isumaqarpunga, pingaaruteqangaatsiartartoq sumiluunniit timersussatilluni misilittagaqassuseq pingaaruteqartorujussuusarpoq kisiannilu aamma inuusuttaqarneq, inuusuttunik generationsskiftemik taasagaannik pilersitsiartuartarneq aamma iligiit ilaasa atorsinnaasarpaat soorlu immaqa uani takusinnaagakkit SAK taamaaliartuarsimarpasippoq. Aatsaat arsartut aatsaat takutitikkagut siunissamut isumalluarnartorujussuartut takuneqarsinnaanngoriartuartussat ilimagaakka aamma kisianni uku G-44-kkut, tassami aamma qangali ileqqorisarpaat G-44-kkut unammersuarnermut peqatagaangamik takutitsilluartarneq, allaat pissartanngorlutik inissisimasarnikuupput kingullermillu nunatsinni isikkamik arsaannermut pissartanngorniuttoqarnerani finalimut angunnikuullutik taamaattumik isumaqarpunga misilittagaqarneq inersimasuulluarnerlu inuusuttunik nutaanngulersunik kalitaqaatigaluni ingerlaneq pingaarutilerujussuarmik inissisimasinnaasartoq taamatut angusarissaartassagaanni. SAK maannakkut arsamik periarfissarsiorpoq. Kisianni malunnarpoq ukua siulliit pingasut inissisimasut kisimeeqqaarput, ilii arlallit siumut arpappianngitsut utaqqeqqaarneqarput immaqa suli sukkanerusumik SAK aatsaaginnaq arsamik ingerlatsiniarsimasinnaagaluarpoq siumut arpaqataasut amerlanerusimasuuppata. Suu. Tassa G-44 siumut arsamik ingerlatsiniarnerani arsaareerlugu taamatut sukkasuumik saassusserisaarsinnaaneq pineqarsinnaavoq. Takanna Qillaq Jensen. Suu. Inuusuttoq nalavoq SAK-minngaanneersoq immaqa arsaq anisikkallaannarlugu unitsinneqarnissaa dommerilu siggarpoq. Suu. Taama pisoqanngimmat. Uanga tusaasara. Unamminermi aallartilluartutut oqaatigineqarsinnaalereerluni Qillaq Jensen inuusuttoq nummer 14-imik kiatilik. Takanna annerpoq takussavarput unamminerup sinnera peqataasinnaajumaarnersoq imaluunniit qanoq. Taamatut takanna nikuereerpoq aamma paarlanneqartussatut ussersuunngimmat immaqa takoqqaalaassavaa qanoq. Suu. Annernini malunniuteqartigissanersoq. Knud Brandt, G-44 målimiittua, Angutitaq Brobergimut tunniullugu, Angutitaq maannakkut. Tassa taakkuuna ippassartuut saamiata tungaatigut sinaatigut ingerlatsineq G-44 uuma unamminerup aallartinnerani maannamut atorpaa. Suu, SAK ippassaq aamma unammineq siulleq eqqarsaatigalugu, kinguarsimasutut inissisimasut immaqa upperivallaalaartarpaat tassaniinnissartik. Holdit ilaasa kinguarsimasui aamma saassussisarsinnaasutut inissisimasartut maannakkut arsartariaatsimi takussaaleriartortorujussuuvoq. SAK-p immaqa aamma taanna unammersuarnermi uani ilinniutitut atorsinnaalluarpaa kinguarsimasut saassussiutigisinnaasut atortaleriartuaarsinnaanerannut periarfissaqartartoq. Soorlu assersuutitut taasinnaavarput Ittukusuk Isaksen, nummer 9-mi kiatilik. Suu. G-44-mi midtbanemi sinaatungaani arsartoq. Kisianni aamma assersuinermi kiukkiartortarpoq. Taavalu aamma arsaq siumut aallarunneqaraangat aamma taakkununnga kiukkiartortarluni. SAK-p målimiittuata Kent Olsenip arsaq siumut maannakkut tunniutereeraa. Una pulje pissanganartumik inissiiffioriaannaavoq ippassaq pointinnattut K-33. Unamminermi aatsaaginnaq, ullumikkut unamminermi siullermi ajorsarput IT-79-imut. Tassalu maannamut ataasiinnarmik pointeqarlutik. SAK aamma suli ataatsimik pointeqarpoq. G-44 maannamut pingasunik pointeqartoq ippassaq ajugaanermi kingorna. Taava takussavarput una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. SAK ajugaariataassagaluarpoq una pulje pissanganartorujussuarmik. Suu, ilaana. Inissiiffioriaannaagami tassa unammersuariaaseq ukioq manna atorneqartoq aamma siornatigut atorneqartareersoq atuukkami. Tassa pulje marluupput, taavalu puljeni tamani inissilluarnerit marluk semifinalimut ingerlaqqittussaapput, taavalu tulliuttut marluk kinguleruttut taakkua nummer femminngorniunnermut imaluunniit nummer syvinngorniunnermi unammisuujumaarput. Ilasiannguaq Martinsen kingumut Nukannguaq Zeebimut tunniullugu. G-44 periarfissarsiorpoq. Lukas Svendsen ippassaq aamma isertitsisuusoq. Nummer 23 kiatilik aamma uaniasu unamminermi periarfissarsiornioqattaartut tunniutillattaalereerpoq. Niels Erik Eriksen, Mads Andersen, saamimminut inissinniaqaalaarpaa, taamali inissivissornagu. Oj, ala. Sapagiikkaluarpaa Kent Olsen taamaattorli. Aamma tigoqqipallareerlugu. Tassami siallernikuummat arsaq taavalu arsaaffik ivigaasaqqat suli maannamut isuguutammata arsaq quatsersimasinnaavoq målimiittuusumut aaqqateqaraluarluni, akorniarnera immaqa ilaatigut pisarnermit ajornakusoornerulaalersinnaalluni. Taamaattumik tassa målimiittuusut tassa tamatuma aamma piareersimaffigilluarnissaa eqqaamasassarivaat. Angutitaq Broberg taaka ilummut Mads Andersenimut tunniussaaq. Mads Andersen qeqqanoorooq SAK qeqqaninngaanniit siumulaannguaq tunniukkaat. Nukaaqqalu Broberg, Angutitaq Brobergimut. Lukas Svendsen, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Målillu uniulaarlugit. Assut alassarippoq. Ilaana. Lukas Svendsen. Arsalerillaqqilluni. Takulluarnartorujussuuvoq inuusuttut taama piginnaasaqartigisoq takullugu. Arsaq inississinnarlugu SAK maannakkut siumoorpoq Steve Olsen Larsen. Maannamut arsaanneq SAK-p assersuisarfianiingaatsiarpoq. Suu. Minutsit 15 siulliit ingerlareerneranni G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq arsamik tigummingaatsiarpoq. Mads Andersen, Angutitaq Brobergimut. SAK siumut Aappaa tassa senioriaraluarpoq iluatsinngitsoolaarlugu Hans Karl Olsenip tunniuteriaraa G-44-miunit akimmisinneqarami. Sami tamakkipajaarlutik SAK arsartui assersuisarfimminnukarnikuugamik. Suu. Taamaattumik siumut arpariartussamik tunisassaalateqarlutik SAK-rmiut arsaarneqareerput. Aap, SAK-kkut ippassaq K-33 unamminerminni aamma arsariaaseq taanna atorpaat. Tunuarsimakannerluni inissisimallutik periarfissanngorpat immaqa saassusseriasaarlutik. Arsartariaaseq taanna arsartariaaseriniarlugu aalajangersimarpasipput, tunuarsimakannertutut inissisimallutik. Nuka Aqqalu Broberg isertitseriaraluarpoq, taamaattorli målit toqqarpallaarnagit, taamaattumik mål saavaninngaanniit SAK arsamik aallartitsissalluni takanna piareersariartorpoq. Taamatut aallartitsilernermi isimmitsisuungajuttartoq Steve Olsen Larsen taaka piareersariartorpoq. Angutitaq Broberg tunniussiniarnermini iluatsitsinngitsoq. SAK maannakkut. Periarfissarsiorpoq. Tassalumi isertigalluinnaqqissaarpaa Ittukusuk Isaksenip, taamaattorli målit uniorlugit. Kisianni G-44 arsaq tigummisupilorujussuuaa. Suu. Immaqa apeqqutaaginnaleqqavorluunniit qaqugu arsaq apuukkumaarneraat. Kisianni taamatut arsamik tigummineq aamma aappaatigut mianersorfissartaqarpoq. G-44 piareersimaffigisariaqassavaa SAK taamatut tunuarsimangaatsiarluni arsarnermi kingorna arsaarseriataarnerup kingunerisaani. Suu. G-44-miut arsartui amerlasuut siuarsimappata SAK-p sukkasuumik saassusseriataarneq atorlugu periarfissarsiorsinnaanissaa. Taanna eqqaamaneqartussat ilagivaat. Maannakkut G-44 Lukas Svendsen ilummut isimmitsissooq. Nukannguaq Zeeb periarfissarsingajalluinnarpoq. Tassa timersoqatigiiffik SAK ukioq 1951 Sisimiuni aallarnerneqarnikuuvoq. Oqaasertaatassaallutik siumut amerloqkunuk. Sisimiut timersoqatigiiffiit pingasuusut kattullugit. Taamatut 1951-imi Sisimiormiut timersoqatigiiffiliornikuupput. SAK ataasiarluni angutini pissartaanikuuvoq 1974-imi. Ukiullu ingerlanerani aamma angusarissaartarlutik. Qeqqani angunniunnermi Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq ajugaaffigalugu SAK anguppoq. Immaqa aamma eqqaaqqilaarsinnaavarput. Tassa Sisimiut timersoqatigiiffiit pingasuusimagaluartut siumut amerloqkunuk 1951-imi kattutsinneqarsimapput. Ukioq mannalu Sisimiormiut aamma silami arsaannermi pissartanngorniunnermi aamma peqataatitaqarnissaq anguniarlugu timersoqatigiiffiit marluiusut maannakkut Sisimiuni suli ingerlasut S68 aamma siornatigut pissartanngorniunnermi peqataasareersoq. Taavalu SAK kattullutik taamatut ukioq manna peqataatitsipput. Isumatusaarsimapput ila. Suu, tassa, taamaalillutik arsarlaqqittut ataatsimoortinnerisigut. Aamma illoqarfinni allani taanna periarfissaq atortareerpoq. Soorlu tamanna Maniitsormiut angusarissaarutigisarnikuugaat. Maniitsormiut timersoqatigiiffiit marluusut Aqissiaq aamma Kaassassuk ukiut ilaanni kattussinnarlutik sassartitsigaangamik angusarissaartarput. 1989-imi Kaassassuk Qaqortumi pissartanngorpoq. Taavalu 1992-imi Aqissiaq maani Ilulissani kanani arsaaffitoqqami isiginnaarfigissorujussuarmik. Pissartanngorput. Pissartanngorput. Tassa tamakkua timersoqatigiiffiit kattunnerit taamatut tassa kinguneqarataarsinnaasarput. Kisianni aamma malunnarpoq G-44 ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataavoq illoqarfik ungasinngisartik aamma suleqatigalugu. Suu. Qasigiarmiut arsaatillaqqissut arlallit aamma G-44 sinnerlugu ukioq manna iligiinni allassimasut ilagivaat. Isumatusaarnerujussuusinnaavoq aap arsarnerup qaffasissumik inissisimanissaanut pissutsit tamakkua aamma ilaatigut atorneqartariaqartarput. Taamaattumik aamma isiginnaartuulluni immaqa aamma nuannernerulaalertussaavoq pitsaasunik imminnullu unammilluartunik naligiiffiusunik unammisoqarsinnaaneranut. Ittukusuk isertitsisarnissaanut periarfissarsiuulaaraluarpoq, utaqqisoqarporli. Offside. Taamaattumik linjedommerusoq aalaterimmat. Lars Ole Olsen. Aamma aallarsariallaqqippoq taanna. Suu. Aamma 27 kiatilik Lars Ole Olsen. Taakkua inuusuttunnguit marluk G-44 siuarsimasunut atugai Lukas Svendsen aamma Lars Ole Olsen. Taakku assut ilimagisinnaavarput immaqa ukiuni tulliuttuni aamma atittusartualigassagut. G-44 suli periarfissarsiorpoq. SAK-miunilli arsaarneqarlutik. Sinaaniit Ilasiannguaq Martinsen. Maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Ittukusuk Isaksenimut tamanna naammassisassanngortiinnarallarpaa Niels Erik Eriksenip siumut tunniuteriagaa. Iluatsinneqanngereersoq SAK siumut arpatasseriarpoq, taannali Knud Brandtip målimiittuusup siulliuffigivaa Otto Fleischeri arpatassinniaraluaramikku. Joo. Knud Brandt. Siumulaannguaq. Nukaaqqalu Broberg. Sinaatungaanut. Suli tassa taanna saamiata tungaa G-44 paqqutigisaqattaartorujussuuaa. Angutitaq Broberg taaka periarfissarsiorpoq. Aajunalumi aamma isertitseriarnissamut assorujuk inissinngitsuulaartaramikku, nissumut isimmitsissutigissallugu nuannarinerusaminnik. Ila. Arsarneq taakaniilillaraangat alutornartarpoq. Mads Andersen tamaangaanniit misilissinnaavaa. Suu. Avammut Ittukusuk Isaksenimut tunniutiinnarallarpaa. Målimiittuusup akornissaa akornattoorfigilaarlugu avammut misiginnarallarpaa SAK. Maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Tassa aamma SAK-mut qujanassaaq tassa unamminerup aallartinnerani Qillaq Jensen inuusuttoq arsamik ingerlassilluaqattaarpoq, kisianni unikaallaqqasutut ippoq. Unamminerup aallartinnerani minutsit siulliit arsamik ingerlatseqattaarluni maluginiarnarnerusutut inissisimagaluarami. Joo. Maannamut minutsit kingulliit takusaqarfigivallaanngilarput. Aammami G-44 arsaq tigummiinnangajaavikkamiuk maannamut. Otto Fleischer. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut tunniuteriarniakkani iluatsinngilaa. Ittukusuk Isaksen. Lars Ole Olsen, nummer 27. Mads Andersen. Angutitaq. Arsaq SAK-miunit attoqqillanneqareerluni sinaanut animmat G-44 Arsamik aallartitsissaaq, minutsit 26-ngajaat tassa ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. G-44 arsaq tigummiinnangajaavikkaluaraa taamaattoq isertitseriarnissamut periarfissat annertuut maannamut takusaqarpallaanngilagut. G-44 arsartui målimik saavat poortoqqalluaramikku. Suu, SAK. Aap, SAK. Tassa ippassaq tassa taanna uggornaqutigilaarsinnaasaq immaqa SAK-rmiuulluni isertitsimigineqakulaartutut taaneqarsinnaanngillat SAK. Taavalu ippassaq arsaaffiup quasappallaarnerata kingunerisaanik måli siulleq isertinneqartoq taanna qaaqqilaarusuppara SAK-p målimiittuata taquaalluni orluarsinermigut arsaq qeqqatigut iseriartortoq angumerinngitsoormagu. Tassa naligiinnermut taanna pissutaasinnaarpasittoq. Kisianni taanna qaangiutereerpoq maannakkullu SAK semifinalimut angunniassaguni. Pointinik. Pointinik. Pingasunik pisariaqartitsissaaq. Suu. Unammineq arfineq-marlunut aallartittussaq tassaavoq Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup aamma T-41 Aasianninngaanneersup unamminissaat. Ullumikkut unammineq tassa taanna kingulliussaaq. Taava arsaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallarteqqikkumaarput. Aqagu unamminerit aamma sisamat pissapput. Taavalu sisamanngorpat unammineq ataaseq nalunaaqutaq ataatsimut B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma T-41 Aasianninngaanneersup unamminerit pissaaq. Ilasiannguaq Martinsen maannakkut arsamik siumulaannguaq Ittukusuk Isaksenimut tunniussuuvoq. Arsaq aninngilaalaartoq Ittukusuup suli maannakkut. Suu. Ingerlappaa. Siammasittorujussuupput G-44-mi saassussinikkut atorluarneqarsinnaasut. Unamminissaannut taktikkerniassatilluni sukkulluunniit pulasoqarsinnaanera naatsorsuutigineqartussaassooq G-44-mut unammissagaanni. Angutilaq Broberg saamiugami talerpimminut inissinngulerpaa. Mads Andersen. Arsaq SAK-rmiunit maannakkut siulliuffigineqaraluarpoq, taamaattoq tunisassanngortoqanngimmat. Ilasiannguaq Martinsen, G-44-meersoq, Mads Andersenimut. Mads Andersen aamma misileranerusinnaagaluarpoq, isimmitsillaqqittorujussuuvoq. Toqqisarisinnaagaluarpoq. Ungasianiit ataasiaanngeqaluni ukiut ingerlaneranni. Tassa immaqa arsaq isinngippat målmandip akorluanngippagu, målip saavani iliisa piareersimasoq arlaasa siumut kaamiallalaaginnarlugu isertissinnaasarpaat. Suu. Mads Andersen 2009-mi pissartanngorniunneq Qeqertarsuarmi pimmata arsallammat toqqarneqarpoq. Lukas Svendsen periarfissarsiorpoq. Angutitaq Brobergimut tunniullugu. Aana periarfissarsipput G-44-miut. Iluatsinngilaalaarlugu. Iluatsinngeqattaalaarpaat. Immaqa målinut apuussiniarpallaalaannguatsialaaramik ungasiakkaaq misileraavallaaratik. Taamaalilluni iluatsissuinnarsivaat. Aajuna. Aarimmi. Tassalu Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen isertitsisoralugu G-44. Målip saavani qaninngorneq qassissaammita. Suu, minutsit 30-nngilillartullu. Isertippaa. Tassa uani G-44 ajugaassaguni semifinali qulakkeertussanngorsinnaavaa. Suu, tassa pointit arfinillit naammapput semifinalimut anngussutigissallugit. Joo. Uku unammisaat pointinik avitsinikuugamik ataasiinnarmik. Suu. Pointinnannikuullutik SAK K-33-mut unamminerminni. Taava IT-79 ullumikkut ajugaariarami semifinalimut angunnissaminut periarfissarissaartunut ilannguppoq. Taamaattoq suli qulakkeerneqanngilaq. Suli. Aqagu unamminerit apeqqutaasussaapput. Qanoq inissittoqarumaarnissaanut. G-44 maannakkut arsamik ingerlassaaq, minutsit 31 ingerlareerput muminnissaq sioqqullunga arsaanneranni. Arsaq G-44 minutsit 30 siulliit tigummisupilorujussuuaa. Suu. SAK sivikitsuinnarmik arsamik ingerlassarpoq maannakkullu siumut ingerlateriarnissaanut periarfissarsiorluni. Siumut arpatassiissutigineqartoq Knud Brandtip G-44 målimiittuata siulliuffigivaa, aamma ukiorpaalukasinngorpaa Kunuup. Suu. Unammersuarnermi peqataasarluni. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Nuka Kaali Hansen. Arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Sinaaniit. Maannakkut G-44 arsamik ilumut nalutsissaaq. Aamma oqaatigisinnaavarput G-44 maanna muminnissaq sioqqullugu arsaannermi minutsit 33-ssaat ingerlaarnermi inissaqartitaangaatsiarpoq. Suu. Tunioraannissaminut. Imatut qanillivillugit arsaarniarneqarpallaaratik. Suu, tassa tunuartingaatsiartarpoq SAK akeqqanik arsaq saassussinermi ingerlanniarneqaleraangat, tunuartingaatsiarlutik assersuiniartarput. Ippassaq aamma. Suu. Muminnissaq sioqqullugu K-33 inissaqartitaangaatsiarpoq. Suu. Minik Steffensen ippassaq. Suimagunik, suimagunik. Sivisoorujussuarmik arsamik ingerlatseqattaarpoq. Suu. Inissaqartitaalluarluni. Soorlu taavali mumereernermi SAK allannguivoq, K-33 qaninnerulerlugu. Taava takussavarput maanna muminnissamut minutsit arfinillit qulit sinnilaarlugit, suu. Qulit sinnilaarlugit amigaataaneranni, SAK qanoq allannguisinnaajumaarnersoq. Suu, aamma qasujaassuseq tassani immaqa peqqutaaqataasinnaajumaarami takusinnaasara malillugu G-44-kkut arsartui inuusuttut ukua assorsuaq qasujaappasikkamik aamma. Ittuku Suki Isaksen qeqqanoorissalluni periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniit maannakkut qeqqanoorissapput Lukas Svendsen. Taaka piareersariartorpoq. Arsaq anisimagaangat arsaq nutaaq eqquteqqipallunneqartartoq. Assut iluarpasippoq arsartuulluni. Suu, utaqqeqattaarnertaqanngitsoq. Suu. Taamaalilluni. Utaqqeqattaarnertaqanngitsumik taamaalilluni arsaarneq ingerlasinnaasarpoq. Angutitaq Broberg isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Tassa aamma periarfissaalernikoq taanna atorneqallattaarpoq, tassa målip saavaninngaanniit aallartitsisoqarnerani straffesparksfelti ungataanut arsaq piteqqaanngikkaluarlugu. Suu. Ilimik tunisaqartoqarsinnaavoq. Taamaalilluni aamma sukkasuumik arsap aallartipallattarnissaanut taanna aamma malunniutillattaarpoq. SAK-p taanna immikkoortumi siullermi aasiit sakkunnginiarpasippaa, qanoq taassuarput, immaqa 28-mik. Aap. Taaneqarsinnaavoq forsvarip arfineq-pingasut. Aap. Siukka marluk. Imaassinnaasoq immikkoortup aappaani eqqartuussimagunik midtbanetip immaqa arsartillugit forsvarit nikerartut arsartut nikerarlutik arsamik aallaqattaarlutik arsartut amigaatigilaarpasittaramikku taamaattumik akeqqatik immaqa procentinngorlugu 70 % sinnerlugu akeraasa arsaq paarisinnaasarpaat arsarnerup ingerlanerani. Angutitaq Broberg maannakkut kiumukanneq Lukas Svendsenimut tunniullugu. Taakkua G-44 inuussukaartai imminnut sungiukkiartuinnarlutik ingerlaassagunik aamma ukiut tulliuttut. Ilaana. Pissanganaalunniarput. Paaseqatigiillaqqittorujussuullutik taakani pingasuullutik arsaq tunioraaserusaaleraangamikku. Imaaliallaannaq arsaanngassaarpasinnaajorput. Tassa aamma immaqa G-44 isaaniit isigalugu ugguarneqarsinnaasumik pisoqarpoq. Arsaatillaqqissoq aamma arsaaffimmi initungaatsiartartoq Lars Peter Broberg. Unammersuarnerit sioqqutilaarlugit peqataasinnaajunnaarnikuummat. Taavalu aamma Aputsiaq Andersen ippassaq seeqqumigut annerluni, unamminerup sinnera aamma qularnarpoq unammersuarnerup sinnerani peqataaqqissinnaajumaanersoq. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq, Otto Fleischerip tunniutaa. Ala, iluatsinngitsoornaqaaq. Nuka Kaali Hensonip arsaq akunnattoorfigilaaramiuk. Suu. Periarfissangaatsiarnguutingajaavippoq. Suu. Tassa taanna G-44 arsamik tigummingaatsiarnermini piareersimaffigisassaa. Suu. Arsaarneqarluni taamatut pakasarneqariataarsinnaavoq. Suli uani unamminermi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Suu. Måli ataasiinnaavoq. Ilaana. Maannamut isertinneqartoq. Angutitaq Broberg Mads Andersenimut. Ilasannguaq Martinsen, Knud Brandt. Unammersuarnerup ingerlanerani iligiit amerlatsikkiartorput ukunanitut G-44-tut soorlu arsamik ingerlatsisinnaasut. Arsaaffik tamangajaat atorlugu arsartut amerlanerpaat arsamik suleqataatillugit saassusseriartuaarneq. Naqqaninngaanniit sinarferusaarlugu. Sinarferusaarlugu ingerlatsisut. Suu. Mads Andersen. Ittukusuk Isaksenimut. Ittukusuk Isaksen. Iliminik tusassarsiorpoq. Sakkortuallaamik sakanneqarluni. Aamma sakatsisuata utoqqatserfigereerpaa Dennis Alatap. Minutsit arfinillit inulaarlugit amigaataapput. Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niels Erik Eriksen iserteriarsinnaavaa, imaluunniit iliminik tuneriaangaqarluni. Taama pisoqartillugu siuaqqataakkajuttartoq Nukannguaq Zeeb. Taakungaasiit perikatakkaluarpoq. Suu. Nuka Aqqalu Broberg. Otto Fleischer, suu. Otto Fleischer maannakkut periarfissarsiorpoq. Sinaaniit SAK arsamik nalutsissaaq. Otto Fleischerip nammineq ilummut tunniutereerpaa. Qillaq Jensen inuusuttoq. Naalligaanneqarmat. SAK-rmiut arsartuisa ilaat maannakkut. SAK arsamik aallartitussanngorpoq, taaka Malik Olsen. Qeqqanoorniassilluni piareerpoq. G-44-miut tamakkipajaarlutik målimut saavani taaka katersuuteqqapput. Ala. Knud Brandtip arsaq sapagingajalluinnaqqissaarpaa. Lukas Svendsen. Sukkat, nuann. Akimmisilluarneqarpulli SAK-miut Steve Olsen Larsenertaannit. SAK-mi midtbanemi immaqa aallipalluttoqartarsinnaasuuppat tunioraanneq. Suu tassa tunisassanngortoqarnissaa amigaataasarami SAK-miuni. Målip saavaninngaanniit SAK arsamik aallartitsivoq. Steve Olsen Larsen maannakkut arsamik ingerlassivoq. Takunga allallattaarput. Suu. Suli. Saamiata tungaa tungaatsiartorujussuuaa kisianni aamma talerpiata tungaa Ittukusuk Isaksenimit uani una muminnissaq sioqqullugu arsaannermi aamma. Suu. Immersorluarneqartorujussuuvoq. Massakkut aamma freeqqavoq tunineqariaannaalluni. Taaka. SAK-miut kinguarsimasuat taanna aamma nukittungaatsiarnera iluaqutigingaatsiarpaat. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Otto Alex Olsen. Fleischer ammarunaraluartoq takunngitsuulaaraa. Qillaq Jensen inuusuttoq. Uammut tunniussereersoq maannakkut Peter V. Lennert. Tassa dommerininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Muminnissaq sioqqullugu sivitsuisoqarnavianngitsoq. Tassa uunga muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartup minutsit 45 ingerlareerpata dommeri siggarumaarpoq. Uani assut takoqqipparput SAK-p forsvariata saassussinermut ilaanngitsuutarnerata tunisassaarutitsinerata taanna amigaatigilaartaramikku arsamik paarsinerminni SAK-p imminnut ungasillisoortarami. 1 minutsinnanngulerpoq. Siulliuniariaqattaarluartorujussuupput maannamut. Suu. G-44 parsartui. Sialuit aamma toqaqqilerput. 30 sekund periarfissaqarput suli. Maa tunniussineq kingulleq naammassippat. Suu. Una saassussiniarneq qanoq piumaarnersoq takullualaarlugu muminneq nalunaarutigalugu dommeri siggaliivippoq, kingumut ingerlaterusaarmassuk tassa immaqa siggaannarsinnaanngorpoq. Suu. Aarimmi. Taamaasillutik tassa minutsit 45 siulliit ingerlareerput, G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq ataaseqaqqalluni siuaqqavoq Lars Ole Olsenip nummer 27 kiatillip isertitaa. Maannamut G-44 tassa siuaqqassutigivaa, kisiannili suli minutsit 45 mumereernermi ingerlasussaammata suli qulakkeerneqaqqajanngilaq. Pointit uani unamminermi pissarsiarineqarsinnaasut qanoq agguataarneqarumaarnersut. Minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisuaralugit aallakaatinneqarpoq.